Елизавета Долгован черетлӗ кӗнекине ыран наци библиотекинче пахалӗҫ. Пирӗн ентеш Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Максим Егоров-Курмыш хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӑл тинех Владивостока чупса ҫитрӗ. Аса илтеретӗп, каччӑ Питӗр хулинчен ҫула тухнӑччӗ. Ультрамарафон миҫе куна тӑсӑлнине, ҫул ҫинче мӗнле йывӑрлӑхсем пулнине Алена Артемкина пӗлет. Пӗлтӗр кӑрлач уйӑхӗнче Питӗртен ҫула тухнӑ та ҫур ҫул хушшинче Владивостока ҫитме тӗллев лартнӑ. Утӑ уйӑхӗнче каччӑ Токио хулинче пулма ӗмӗтленнӗ. Унта вӑл ҫуллахи Олимп вӑййисене курма, Раҫҫей спортсменӗсене хавхалантарма палӑртса хунӑ. Тӑрук пандеми пуҫланнӑ. Ҫул тӑрӑх пӗр чарӑнми чупаймӑн, канса вӑй илмелле, ҫывӑрса тӑранмалла. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсен хӑна ҫурчӗсемпе апатлану вырӑнӗсем хупӑ пулни ӑна чӑрмав кӳнӗ. Ҫавна май вӑхӑт тӑсӑлса кайнӑ. Интернетри социаллӑ тытӑмра хӑй ӑҫта ҫитнине Максим пӗлтерсех тӑнӑ. Ырӑ чунлӑ ҫынсем ӑна пулӑшу сӗннӗ. Тӗрлӗ хулара кӗтсе илнӗ, ӑсатса янӑ. Кӑҫалхи шартлама сивӗсене пула та дистанцие кӗскетме тивнӗ. Унччен вӑл кунне 30 ҫухрӑм хыҫа хӑварнӑ пулсан, пандеми вӑхӑтӗнче эрнере ҫавӑн чухлӗ чупнӑ. Малтанах Максимӑн ура тӗпӗ, шӑмӑ сыпписем ыратнӑ. Унтан организм хӑнӑхнӑ. Сывлӑх пирки каласан, организм пӗлчӗ пулмалла чупса ҫитнӗ пирки кӑштах парӑнчӗ. Сразу паллӑ шыҫни, шӑл ыратса килчӗ. Вот, хотя ҫулталӑк, ҫулталӑк та ик уйӑх, 17 кун ним те мана мешетлемен, ним те ыратман. Паллах, ҫамрӑка ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те вӑрӑм ҫула кӗскетес шухӑш пӗрре те пулман. Ҫул ҫинчен машинпа хӑна ҫуртне ҫитсен те тепӗр кунне каялла ҫав вырӑна таврӑнса чупма пуҫланӑ. Чупса килнӗ хыҫҫӑн ытлашши нимех те чувствовать тумасть. Каллӗ пулса кайрӗ те ҫав кӑна пока. Может, ӑнланса ҫитеймасть пӗтӗмпе. Кайран мӗн тӑвап, пока точно калама пултараймасть. Пӗрремӗш киле ҫитес килет, кайран паллӑ пулать. Пурнӑҫа спорт спортпа ҫыхӑнтарасшӑн. Максим 22 регион витӗр чупса тухнӑ. Хӑйӗн 30-мӗш ҫуралнӑ кунне вӑл ҫул ҫинче кӗтсе илнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявне те хӑна ҫуртӗнче пӗччен паллӑ тунӑ. Максим тӗллевне пурнӑҫланипе хӑйне телейлӗ тесе шутлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.